Mu bihumbi byose navukiye ku biganza, ndi uwatoranijwe ku isi yose, kuko ndisamuragwa na Kristo, yeah, kuko ndisamuragwa na Kristo, kuko ndisamuragwa na Kristo, yeah, kuko ndisamuragwa na Kristo, samuragwa na Kristo, samuragwa, samuragwa na Kristo, samuragwa, samuragwa na Kristo, samuragwa, samuragwa na Kristo. Nyuma y'igihe kinini, ni n'amarene mutamubona, turi kumwe ngaha no twamuzanye. Tumuheruka mu ndirimbo Umwana, JFM Kid, turi kumwe, bari kumwe na Bface. Abana benshi bari bafashe ubwoba. Twibagiwe no kugira amagara meza. Tumubaze kandi tubanze tumuramutse. Amakuru? Meze neza, ndashima. Ndabona amaze iminsi mu gacerere. Tuvuge ni n'amarene yari ari hehe? Tumwitege gute? Ni n'amarene mushasha. Sinari ndi mu gacerere, ndafise ibyo nari ndimwo, kandi nibyo naje kuvuga uno munsi, nibyo kandi mugiye kumva mu minsi, yeah. Twitege iki? Ni n'amarene wahorahe? Basi niki cyacu cyacu nitekereza ko abantu benshi tugomba kumva bavuga ko bajya abana bose mwakoranye iyo ndirimbo Umwana, haraheze igihe atanumwe aboneka, atanumwe avuga. We, habaye iki kugira ngo mu ibikorwa bigarukire harya? Ku ruhande rwanje, jewe nari nafatiriwe gato n'amashure, nari nkiciyorganiza. Si kuvuga ko nari nagiye mu gacerere, nari nciyorganiza ndabe ingene nshobora kuza muri music ntafise imbangamyi ku mashure, kandi ata n'ingorane mfise ku bijanye n'umuziki, ko murazi amashure kuyafatanya n'umuziki si ikintu coroshe. Rero vyasaba ko ngira organisation, nkiyorganiza kugira ngo nshobore kubifatanya. Bo nibaza ko ahanini arico cari cafatiriye. Ubu rero twitege iki? Ryari? Bimeze gute? Yo, soon, kuko mwumvise uruntu ndiko ndakora hajya inyuma, ni uruntu twagubwiza cane, mugwitege cane. Ni uruntu ruzoza rufise ububasha, rufise ubushobozi, ya. Atari ibanga, ibikorwa byawe ubu bipanze gute? Uteganya, ubu tubwira nk'izina ry'icyo uriko urakora canke uko kizoza kimeze? No nibaza ko ari ibanga, kuko ni ibanga gusa. Ico nobamenyesha ni uko ni ikintu nyene c'ubwiza gitekeye kandi kivyibushe. Yego, ivyo nivyo noba ndabamenyesha. Hama inyuma yaho ugiye kubandanya ubuzima bumeze gute? Bon, sinibaza ko ngiye guhagarika, kuko munyitege, kuko njenje ndatanguye kandi eba oya, sinshobora kureka. Ndaje muri music, ndaje gusangira ubuzima mbamwo, ndaje kubusangiza abandi. Ibyo nanditse harageze ko biva mu ikaye bikaja ahabona. Ndaje gusangira ubwo buzima n'abandi bantu. Ni igihe kirekire biri mu buzima bwanje, biri mu ikaye yanje navyanditsemwo, ariko harageze yuko nza nkabibapartaja nabo, yeah. Reka tukwifurize amahirwe no kugira ibikorwa byiza. Merci cyane. Ndashimiye n'abantu mwiteze cyane ikintu canje, mucitegane ubugwaneza. Ni ikintu kivyibushe, kirekire kandi gitekeye. Washyize n'ubutwari ku ruhanga rwanje, ibyaha n'ibyago warabinyogeje, ibibazo canke ibindi ntakaribi wanje. Meze nk'igicucu ko hari uwabinesheje, yashize amahoro muri je, iseka mu mutima wanje niwakanje, yeah. Yabaye itara rimuritse, arituma kuboneshereza ubuzima bwanje. Gisamuragwa ntagasembwa, ndavyibutse bintera kwaba ndamusenga, yeah. Kunezerwa no gutwenga niyo mudu yanje, nkanishimira ko yamenye ivyanje, ko yampaye izina, akamijamba, akamubuza imivyiwe byose akabigira ivyanje. Ngenda menya uwari uko buke nuko bwije, kuzoba n'iteka nivyo yansezeranije, yeah. Nera nje imbere. Washize n'ubutwari ku ruhanga rwanje, ibyaha n'ibyago warabinyogeje, ibibazo canke ibindi ntakareba iwanje. Meze nk'igitutu ko hari uwabinesheje, yashize amahoro muri je, iteka mu mutima wanje niwaganje. Yabaye itara rimuritse, arituma kuboneshereza ubuzima bwanje. Ndisamuragwa nagasembwa, ndabyibutse bintera kwama, yeah, kunezerwa no gutwenga. Niyo mudu yanje, nkanishimira ko yamenye ivyanje, ko yampaye izina, akampa ijambo, akampa ubuzima, ivyiyumvo byose akabi. Oh, ngenda menya uwari uko buke nuko bwije, kuzoba niteka nivyo yansezeranije.